Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biagita ket naggapo. Iti pagayam ani Annalyn adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat ko apay drama ti pakasaritaan ti biag mi. Sipod ubingat, gimmura akon iti amak. Irugik man ti agsalaysay di agtawenak iti 50. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni pagayam nga Annalyn. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang? Annalyn, anak. Apay, Nanang. Awanan ako. Ay, Nanang. Anay ko, anak. Di na ko narakupan, anak ko. Kimaro ka di manan dito saksakitan nyo. Awan, anak ko. Nanang, anya ti aramida. Awan, anak ko. Ala, matulog ka na. Ituloy mo di matulog, anak ko. Ay unay kan anak ko. Apay nga italaan nga imbagam kada kami ti kastoy amarikrik-nam. Tata, nanang, saan niyo kumabaybayan ni Annalyn? Anak ko. Nanang. Anak ko. Agpaagas ka. Ipanda ka iti ospital. Saanan, nanang? Saanan ang maagasan da ito'y amarikrik na? At dalagbukol dito'y suso. Iso akas nuwi. Bimtak. Kat saan nga agsarday ti panagnana na. Idi pa'y lang nga damarikrik na ama di dito'y barukong ko. Ngabjakin kan kano. Awan ti sabaling aday ti panunod ko. No di ti agtrabaho. Apay nga italaan nga imbagam dayta. Tatang. Mala, intayo ni di ospital tagpaagas ka. Saanan? Awan serbi ti amin, tatang. Isa nga inawagan kayo manipot probinsya. Taitalog ko kada kayo ni Annalyn. Da kayong ti makaamukan ko na. Annalyn, anak ko. Agsingsing kanto ko makakuan. Dalulukan lolo ti mga iwan ka na. Nanang. Agsingsing anak ko. At dadananang mo ken Annalyn di taba ang irasilid, anak. Ay aywan ni nanang mo ti anak mo. Gaputasan nga agsardang iti panagsangit na. Tatang. Anak, ayan ti asawam. Sa dino ti pangsapulak ken kuana. Aday ti balay ti babae na. Tatang. Anya? Amo na ti kasasaad ko. Ngam awan anya man nakan ko na. Ti awanan bain? Idid amo. Nagrebel ti tiriknak. Kat kaya kun ti matay. Tapno agpatinggan ti sakit amarikreknak. Gapo iti aramidan na. Nga oray matay akon. Adya kon pinanunot ti anak ko. Anak? Amok asa anak kon nga agbayag. Iso nga italakon kada kayo ti anak ko. Saan niyo kumabaybayan, tata? Ipaayo ko mati pamatagkan ko na. Di ka agsaw iti kasta, anak.
Nas ka nga ipaagas da ka. Amanin, Serbina, tatang. Nasakit din akong ko inaasawak. Ngam itilikod ang dayta. Naragsakak. Gaputa amok, asaan nyo abay-bayan ti anak ko. Lakay! Ni Lorna! Lakay! Apay bakay, anya tinapasamat. Ay, ti anak na. Awanan. Ha? Saanan nga umangangas. Awanan. Anya? Ay, Lorna anak. Lorna! Lorna! Apok, sobra ka din iti trabaho. Wan lola, nakapulos akon. Jay balon mo, apok. Insagan akon. Adan iti pangikikam, iti balon mo. Ala, siya kumalatan ti mangisagana iti balon ko, lola. Sa anak mo ten nga ubing, balasang akon. Bay-bay anak ka dilatan, apok. Nairuam ko nakas tati aramidag. O sige, lola, agyamanak. Nala, ingka nga rudan. Tapnusan ka amala daw, apok. Adda manan ti agpalpalama. Kaasimat. Ikak man laangan iti kwartana. Sapay kasta nga kakapsot. Idi na minsan natumbalatan. Naimbagtaad na nangarayat kan kuana. Asit kak. Tata, mabit lang ha. Ato iti sa nga gasot. Ingka-igatang iti kaninyo. Ato'y awatin nyo. Agyamanak, balasang ko. Sige tata, agap apuraak ngamin. Ama nga namala daw akon iti trabaho. Panawan kayo pa iti paraangan mi. Tainak aguray iti lugan ko. Sige, umigop ka latay ti sabaw. Tanapudot pa'y dayta. Mangan ka, Wilmer. Houston, nabsug akon. Nagpakita ka da kayo. Takayat ko ti agyaman, nanang. Insinan akong ti simurutak idya babae. Gaputasan ako na makatagad. Anya? Namwaka pimusay gaya man ni Lorna. Wen, nabayagan. Sa nga pulo pa'y natitawan ni Annalyn idi. Diyos ko, pakawanan na. Nasakit tinakam di asawam kan ka. Gapo iti pa nagbabaem. Nagrebelde tirik nana. Kat kay kayak nanti matay. Tapno kanudiinan marik dati sakit. At dagaya man rikrik naan na. Ngam di naman laimbagbaga. Nanang, Aging gaapim musay. pakawanan da ko mananang. Ay, aguray ka. Apay nga, agkakapsot ka. Awan anyaman na da ito nanang. Masakit ka kadi. Saan? Kat, sa dinong arudon ti pagnanaedam. Tapinanawan na kamagkan ti asawam. Iti balay, ti may sagayem ko. Naala, no, kayat mo. Agawit kan dito'y balay. Nasaysaya at no dito'y kangagnaed. Tapno makadenam ti anak mo. Apok, adda sa nga ili tayo. Ha? Kat agin ina na di tabangir asilid.
agkakapsot ngamin. Adan samot sakit na. Asino? Si daglaunay akabagyan tayo, apok. Kastagayam. Paagasan tayo kuma, tapno agimbag. Wan Lola. Nay, apok, adda ka mo gaya man. Wan Lolo. Kwa. Mala, aginanakan apok. Ta inton madamdama, mangantay taon. Nakaluto ako. Sinurot da ka dito'y silid mo, apok. Taad da kaya't mga ibagakin ka. Anya day Lolo. Itay pa'y amadlaw ko akas laada kayat yung nga ibaga. Uwan, apok. Gaputa. Ipagamon bakit? Apok. Ti ibagbagami asa nga ili tayo. Kat ti amam. Anya? Day tatipod no, apok. Anya ti kayata sa onda ito ay Lolo. Lola. Nakakaasi itan ti amam, apok. Maasyan kami. Kat pinakawan may. Kat imbaga may nga agnaedan dito'y balay. Anya? Saan ka kumaagumurgura, apok? Lolo. Anya ti makunam, apok? No day ti kayat yung mapasamak. Awan mabalin ko. Day talaang tarumso ti sakit tinakam ko. Gaputa di masakit ni nanang. Di pa'y pulos timolong. Tinalikodan na kami anaming pinsan. Uwan, apok. Amumi day ta. Ngam, apok. Pakawan namun ti amam. Akas iti panang pakawan bikan kwa na. Gaputa, nasaysaya at matlaang daytay mamakawan ka. Ngamtay agtalinaed ti sakit tinakam mo. Lola. Wan, apok. Laglagi puntay ka na yun nga ibalbalakan mikan ka, sipud ubing ka. Tinasaya at atao. Maragsakan ti Diyos ken kuana. No kasta. Si Katay Lakay iti agsapa nga inikak iti sangagasot. Kwa. Uwan, balasan ko. Kanayon ka makita nga umararubayan dito. Ipagarup ko na may sakang agpalpalama. Kep, kanayon nakmat nga ikan iti kwarta. Nga igatang ko iti kanak. Iti nakitak akinasayaat mo, balasan ko. Adada na konsensyaak. Agsangsangit ti kaunggak. Nalaos ti panagbabawik. Nuapay, apinanawan kayo. Idinamwak, api mo sa iti inam. Kaya't ko ti agsubli. Ngem, amok akagura dak unay. Isu ngayong kadang kuntagan anos. Iti babaya nang isukatak kada kayo. Aging gadyak mitlang nakaanos. Gapotadyak kayat ti aramid ken ugali tinagbalin nga asawak. Kasta ka ni. Mapakawan na kadipay, Annalyn, anak ko. Napakawan kayon, tatang. Katagyan kayon dito'y balay. Agiyaman na anak ko. Mababay na kunay kada lolo kan lolam. Ang awan nga minti papanak, anak ko. Agnaad kayon dito'y balay. Kat pakita kayo iti doktor. Ay, nakurang gayam ti darayo, tatang. Isumat lagayam akas ta ti darayo.
Kaslag kakapsot kayo akanayon. Kan agulaw kayo pay. Naskan ka no ato maranyo dagito en reseta ti doktor. Isu agatangag amin dagitoy. Anak ko, Ngam no mabaybay anday ta, tatang. Amang ano dagas mo ti pagbanagan nyo. mabaynakan ka anak ko. Nagruna ta si kaamin tinagbaybayad iti panangiksamin da kanyak dito ospital. Awan ang yaman na, tatang. Gaputa ama kayo mo. Ala, intayon. Gumatang tayo pa iti agas iyo. Lorna, adak manan dito'y abay ti tanan mo. Ket kaduak ita ti anak ta. Kaya tiyo asawan, tatang. Amoyo adito'y tinakaitan naman day dinanang. Wen anak ko, amok. Tay dinadamag ko na tay. Sinapol ko dito'y sementeryo, tinakaitan naman na. Kasta gayam. Ngam apay asaan kayo ang nagpakpakita kanya. Amo kakagura na anak ko. Ken, jak hindi ba ito radyag pakita kan ka? Tamo ka nagdakal, di basol ko kada kayo. Tata, Lorna, pakawanan na ko ma. Ket, ikarek. Pagsirpiak ti anak ta, aginggat maudi nga angas ko. Nanang, tatang, saan kayo nagtrabaho pa dito'y kusina? Siya kong tagluto, kan aminan. In kayo kat agbuyay ti TV di tasalas. Anya. Apay, kabailamon ti bagim, Wilmer. Uwan tatang, manipod ita. Saan kayo nagtrabaho, tasyaklattan? Ay, saan amabalin, Wilmer? Gaputa na irwama ko nga agkarkaraw. Ad-ada kag sakita, nujak agubra. Ay, uray sa ka. Alang arodan. Tulungan kayo latan tapno saan kayo mabannugunay. Ken uwan gayam. Imbaga kanya analin, anasaysayat no agisturak di taparangan. Tapno makatulong akan ko ana. Ngamin, di namot kayat ngagsapulak iti panggedak. Ala, da kayo ti makaamaw nga agama. Wilmer, bakit kan lakay kamin? Iso adi mo baybayan ni Annalyn, iti kanito apumusay kami. Tapulos ngamin, adi mi binaybayan ti apume. Nanang, tatang. Ikarik. tatang. Agyaman na. Gaputa nagsubli kayo diti balay. Kat ita, naragsakak. Gaputa oray awanin day dinanang. Adda kayo pay laang nga amak. Anak ko, Ipatpatag kayo, tatang. agyaman akmet anak ko. Tay tilikudan ti basol ko kada kayo, iti day dinanang mo. Ket pinakawanak. Kadim patagnak pay laang nga ma'am. Wan tatang. Gaputa husto da lola kan lolo. Anas kan apakawanin kayo. Tapno maayatan ti apo anamarswa kanya. Anak ko, No idi kat kagurgura kayo unay. Saan itan, tatang? Pagyamanak pa'y kitdi, gaputa nagsubli kayo. Kat iparparik nayo ti pamatagyo, kas ama. Kasta tinapasamak iti biyag mi, Mr. Lonely. No idi, kat kagurak launay ti amak. Saan itan? Gaputa mariknak ken makitak tinalaos a panagbabawi na. Tuy pagayam mo, Annalyn. Pagyamanan mi mat, daytoy apakasaritaam, pagam nga Annalyn. Husto launay ti ibalbalakad ken ka da lolo ken lolam, idi basit ka paylaeng. Asaan anasaya ti agimula, iti sakit tinagam. Ket mamakawan ka, tapno maragsakan ti apo anamarswa ken ka. Gaputan no agari lataken katigura, dakes to ti pagbanagan na. Ket amangan no daytan to ti pagbabawyam to metlaeng iti udi na.
Bueno papagayam kay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam nga Annalyn adina inlanad ti address na tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely, inyornos kininsurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Ken iti direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot ko na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.